AK News mate Agustin kam sa labang so a news long ke klang a channel long ke klang pon je solar project 18,000 labang so along le angkang along CEM sar EM MLA local MAC atum adon arab atum si amen che tham dun FC compensation labang so ka chapalong duji si kadong we claim et lapen national highway along sidame la son si ke claim pusi labangso akoy nangipi lasi labangso akoy nangipi long nilitum klardak penang thanji la pahanlo je 18,000 solar project a area long anabangke nilitum APDCL afan land allotment pidet benefit ke badu afanta ladangabangke long lea pota kipi ponji alam tawe lapen ke a proposal do pusape nitum kipi ponji kamat hatawe lapen ke sonia lamang lapano lapen holadak along le apota ke do tang atum an sitame labang so along le bangke APDCL lapan si pitang de lopot labang so pitang de benefit ilitum aja ke miadi pota ke do tado hola 18,000 bigha salu labang so arlo along ke holadak local MEC akhi hai rong phar sangro nili kolik lo surjo rong phar alang li sitame 300 bighas do talata for the greater interest of Karbi Anglong lapengke ilitum revenue aningkan bang ta ilitum isia percentage konsila phan labang so solar dotik ke long pon bompo pusi surjo rong phar akhi hai sitame 300 bighas sitame lada bangke 300 bighas sitame lada bangka alang lita labangso solar project apansi lata pipon derlo lasi labangso akoy nangi piabang lake ahok kali lasi nilitum penap dik angbong eke a channel afan eke news afan labangso bangke Karbianglo autonomous council hin pen defamation case pipon po lapen ke ladak akoy ki pipon thua bangke je national highway four lane ta nani EM tao MLA tao CEM atum kadok wesi long le pota ta chikuriat si nonanta along le ahem pu vek atum bangke poisa long pon pelang pusi ladak news channel long takit pipon lasi nangli tumphan nang pechini daglo je section 1 pen section 7 ho lahorijan dimapuran ladak bangke kuti pharo phora pli 504.94 crores labangso project labangso angbong pen longle hem pu vek atungke 495 crores point 61 labangso tangka ke long edlo noda bangke kipi ponpe ahina bangke matro 8 crores 88 verlo 8 crores 88 lakhs verlo te konasi ladake land compensation ta ahok pet ahem putum kelong lepu akoy nangi pipono lasi nanglitum ta nanglitum bangke case pini do jonis nanglitum ahin pe nang pechinia bang kelapan lo je 888 crores kipipon un edat athe bang aja Guwahati long high court long asabo case dokok ajoy nisi labangso 8 crores 8 crores 88 lakhs atangka bange pipon un edalo lapen 98.23% la foreign land compensation ke pialo la sitowar ka dog wi anta ilitum ka cheleng ka dog wi tanang litum theklong lo la si la so news channel along la son Karbi Anglong autonomous council CEM saraphan niliphan MLA phan la penitum a colleagues phan la son akoy nangi pipon nilitum mahin pen defamation case abangke pipon pini karjui dolang ma